Porisod jinissan hi? Ei je chhatro porisod, gono porisod, porisod jinissan hi? Abar Bouddho porisod ekkan age. Udinne Bodo gune Triratna porisod bole bana bana, mone jano. Hi nang? Triratna porisod Buddho no hoi. Buddho hoile Choturbidho Bouddho porisod. Ki ki? Bhikkhu, bhikkhunini, upasok ar upasika. Ei Choturbidho Bouddho porisod kiya gore? Orthat Bouddhera Choturbidho Bouddho porisod gothon gurinei tara theba, amattun hi nei ekkan gyan nei. Ei gyanan ami ayotto guribatte ebong orjon guribatte ei Choturbidho Bouddho porisod, hi hi? Bhikkhu, bhikkhunini, upasok, upasika. Te gono porisod, chhatro porisod sini hi gyan pebatte gotton na ogyan pebatte gotton, siniyo se gyan. Kintu idu Bangladeshor moddhe, onyo onyo jagar moddhe Choturbidho Bouddho porisod age, kintu idu nei. Hono mote hoyekko bhikkhu, ar dayok dayika, upasok upasika hoyekjon, sigun hendonje. Haje idu Choturbidho Bouddho porisod banana bor kothin. Te banade paribo, Choturbidho Bouddho porisod bane, Changma miliya, Borgo miliya, jara college-or satri, bhante tui paribe bhikkhuni bane, Borgo miliya ho, Changma miliya ho, tui bhikkhuni bane paribe. Bujhila? Onyo onyo rastro moddhe to bhikkhu, bhikkhuni, upasok, upasika agon. Te idu bhikkhu gulo hodok hona, upasok upasika gulo hodok. Er moddhe bodnam gora gori gotton. Bhikkhu ye bodnam gotton, te dayok upasok upasika, upasok upasika bodnam gotton hona bhikkhu. Bhikkhu ye hotte upasok upasika harap, upasok upasika hotte bhikkhu harap. Erom je bodnam gora gori gojje, sot hi oi? Pap obo, dukko oi jebo, one no hoi. Te Choturbidho Bouddho porisod hi obo ne no obo? Accha, mile do hira obo na, bujile ba? Te Choturbidho Bouddho porisodor moddhe Buddho hotte je আমাদের বাক্যে দিয়া কর্ণপাত করিবেন না বা শ্রদ্ধা উৎপন্ন হইবে না, তাহারা অপায়ে গমন করিবে। Orthat bhikkhu hok, bhikkhunini hok, upasok hok ba upasika hok, ei Choturbidho Bouddho porisodor moddhe je tara hodani no sunibo, kornopat no guribo ba bichchej no guribo, bhikkhuyo puribo opayot, bhikkhuniyo puribo opayot, upasoko puribo opayot, upasikayo puribo opayot. Tahole Choturbidho Bouddho porisod to onyo battun. Te Buddho je upodes bani, je sikkha ba gyan, tar je training, ei je mui dorson guri parilung, tar upodes, tar sikkha, ei Tripitokor moddhe lipiboddho age. Somogro Tripitokor moddhe hi age? Tar upodes bani ar tar sikkha. Ei ini Tripitoke hotte. Upodes, Buddher upodes bani, ar ekkan hoide hi? Sikkha. Kintu gyan nijottun ayotto goron poribo, training nijottun diya poribo. Ami Tripitokot hi petta? Tar upodesani ar tar sikkhani pei. Te guru sara Burma boiyor moddhe peyonge mui. E upasok upasika pustok sei sei sikkha upodesani guri, bideshot bhabona guri, bori bori proman bhabona margo lab gojjon de. Bujile hodani? Orthat Tripitokor upodes bani ebong sikkhani tini tara achoron gurinei, bideshot bhabona guri, upasok upasika sedokke bori bori proman age margo lab gojjon de. Tahole dega jatte idu hi paribo ne no paribo? E sini chinta gore, chinta hi? Chinta hi bole siyan? Orthat judi dhormo chinta gore, judi bong no gore, logotto dhormo ayotto guri pare. Te chinta gurinei judi dhormo ni chinta no gore, judi bhog gore, tahole tumi dukko peba, mukti oi patta noi, tumi papgrosto oine edik odik nanan tumi ononto dukkor samne, ononto bipodor samne poribe. Tahole Angulimal suttot hotte hi, je logotto dhormo grohon guri di pare, tumi tare seba goro. Karon Buddho Angulimal ole logotto dhormo grohon guri di pajje. Te Buddhore seba gojje. Je khanti moitri hoda hoi, tattun tumi dhormo hoda suno hoi. Angulimal sutro moddhe hotte. Hi hotte? Je khantir hoda, moitri hoda hoi, tumi tattun dhormo hoda suno go. Ar je logotto dhormo grohon guri di pare, tattun tumi tare seba goro. Accha, dhormo chinte suchinter bishoy. Dhormo chinte ki suchinter bishoy. Te dhormo chinte gurinei ki dhormo chinte guribo? Orthat logotto dhormo. Logotto dhormo hi? Ego silbi margo, phol, nirban. Tin prokar dhormo srestho. Dhormo hi? Tin prokar srestho. Te dhormo jodi goro tumi, jodi margo noi, phol noi, nirban noi, se dhormani pap, se dhormani duk, se dhormani mukto nei. Ar dhormo jodi Buddho ta bani bujilunge, jodi margo thai, phol thai, nirban thai, se dhormo suk, punyo ebong dugottun ide mukto oi pare. Mui ta dhormo bujjonge ar. Tahole dhormo hoi prokar srestho? Tin prokar srestho. Ki ki? Margo, phol, nirban. Accha, uttom dhormo ami sunibong, ami srestho dhormo sunibong. Prothom hotte, ami ki dhormo sunibong? Uttom dhormo sunibong, ami srestho dhormo sunibong. Je dhormo sunile dugottun mukto oi pare ebong nirban suk oi, ami sei dhormo sunibong. Onyo baje dhormo ami sunibong noi. Je dhormo ole mukto nei ebong ihokal porokal dukko pai, se dhormo ami sunibong noi. Je dhormo sunile ami dugottun mukto obo ebong ei ihokal porokal santi pai ebong unnoti oi, sribiddhi oi, horiyani oi, ami sei dhormoi sunibong, mone ragibo, bujila? Te Buddho dhormo ki? Se longe, te je poriyani obar hoda hotte. Buddho dhormo jodi no sune, no buje, poriyani oi. Te ekkan sompurno guri hotte. Mui iyar hong, Buddho bani. He bhikkhugon, chokku, korno, nasi ar jibba. Chokku ekko somudro, korno ekko somudro, nasi ekko somudro, jibba ekko somudro. Sei somudro di dabite obo na tomar mon, tomar chitto. Dabite oi ja. Je jara prokrito brahmon, jara ucchotor gyani, se mon chitto gore, dabito chitto gore, rage paron, rokke guri paron. Ei mon, no de, ei chitto, no de. Karon mon chitto gore gele, te dole roge dire. Bujile? Oi chokkuti dabito oi, kornodi, nasi di, ei je ponchokamogun, se oi somudro, trishnar somudro oi ponchokamo. Sobdo, sporso, rupo, roso, gondo, ini manje sar bili mone goron, mongol bili mone goron. Te ini hene grohon gorile, ei ponchokamo trishna somudrot tumi habudabu or bajo. Er moddhe Buddho hotte mui ta hodani milonge mo sadhona. He bhikkhugon, chokku somudro, ei ponchokamo trishna loi thago. Ei trishna sagorot jodi thele, trishna sagorot, jemon ei somudro sagorot hi honde, hangir mach, ar kumor. Te somudro panit jodi baji baji thai, angor majo mot pele angor majo hebo goi, kumore mot pele kumor boi hebo goi. Ekhaneo ponchokamo trishna loi asokto thago tumi, he bhikkhugon, hangir kumor olode ei romoni. Ei Changma mila, Borgo mila, Hindu mila, Jabani mila, igun hi? Angor mach to oi hoda. Igun hi angor mach, aro hi? Humor. Iguno mot tole hei dokkoi oi. Tahole ponchokamo trishna ami baji baji no theni. Ami hudu debong? Trishna somudro di, ei jol somudro baji dele hi de angor maje ha. Te trishna somudro di ami jodi baji baji thei, amare angor maje hebakkoi, humore hebakkoi. Tahole rokkar upai hi? Hebakkoi. Sari arjo sotto gyan jodi udoy oi, protitto somutpad niti gyan jodi udoy oi, ebong sari arjo jodi jani pare, buji pare, protitto somutpad jodi jani pare, buji pare, tahole mui honge tin tala, ser tala jai. Se jagat jodi udi jai, tahole amare angor maje hebattang hoi, ha, humore hebattang hoi. Ar jodi somudro trishnar baji jodi thai, tahole hebakkoi. Tahole Buddho hodani jane, o, Thakur, oi, majo, oi, hona. Bhikkhu no iye. Ta ki mone goron? Te ekkan mui upoma di honge, ekkan biji ar siyonge. Se do upoma mui ekkan ude pang, biji ar siniye. Ikko uringe pani hatti. Kumorune tara solla oi gele uringo girinei je duri. Te ikko birat kumor ucche tole iya pani habdi agon kumore. Uringo gi se kumor bu. Moha te se iya dai. Te daba iya de, tar girton de ek atti hai. Ada iya. Te se iya uringo. Te ki mone gore je sibe kumor boye. Te ui pani dak dagi. Te udi, te pani dak guri guri diye kumor boye uri. Ui pani guri diye ek kolle bangor ba chok tar lami, tana tani, kana tani ses. Uri more gabak. Eganeo thik bujibak mile ulo oile kumor. Bujha? Thakur ulo oile uri. Milebo hodo dol age, hodo ranga sanga age, se je uri moi hi diye gelo na? Kumor boi. Te kumor boi dekke ni, sinne ni, sibe hi? Tare ebar de oi gotte de. Te judi ode ekku daba dito, kumor boi de, kumor boi sidu uri noi noi. Ar te gele le uri sedan. Te muri bette no te oni. E, bhikkhu ye yo. Holna jibo do. Holna jibo do, le sibe hi? Kumor no sibe yo. Hola! Thakur boi hi? Uri. Kumor boi je hebatte jukula ta jani uri moi. Hola ni hola. Te jodi hoi patto, sotto ni ekku daba do. Kumor boi helak guri uri moi. E mile mile hene thakur badon. Ei ogyan, asokti lub gore. Jodi ogyan oi, lub gore, asokti gore, te hi obo? Toledi puri jebo bhikkhu. Jokhon toledi puribo, kupote jebo goi jebo. Te jokhon kupote jebo, ononto dukkor samna puribo hene sibe. Te tahole jara sari arjo sotto gyan, protitto sotto gyan jodi udoy oi, tara ogyan kaje duribhuto oi, ogyan no thakiye, sari arjo sotto gyan, protitto sotto gyan jodi udoy ole oi, manjor obidya, ogyan thei no paribo. Jemon nahi surjo udoy ole andar thei no pare. Surjo udoy ole hi? Ei sari arjo sotto gyan udoy ole yo, manjor bidore. Protitto sotto gyan udoy ole obidya thei no paribo, ogyan thei no paribo. Poromot suk, te dege, jane, buje, te obai hide, bondo guri dilo. Ei lega pora loi jatte MA pass, BA pass, ei loi no obo. Mui sangotte MA pass, BA pass, ini ere jot bo boiyar ba, 2 bojor loi jalele, seni pani pani kina se 2 bojor loi jalele, iya, jalele muribo. MA pass, BA pass sangotte ini satto bojor gotte, 2 bojor loi jalele gotte, bujho? Jalele boiyare muribo. Ar surjo udoy oide ekhon dega jatte, boiyare mare fele ebar ni par hoi. Ei, ami sari arjo sotto gyan dide surjo san udoy ok, ebong protitto sotto gyan surjo dokke udoy ok. Ei gyan loi ami par, ami janibong, ami bujibong, ami debong, ami sinibong, amar opai hide bondo oi jebo. Ei sikke Buddho hotte, Soturbidho Bouddho Porisodor moddhe bhikkhu hok ba bhikkhukini hok, upasok hok ba upasika hok, যে আমাদের বাক্য দিয়ে কর্ণপাত করবেন না, বা শ্রদ্ধা উৎপন্ন হইবে না, তাহলে অপায় গমন করিবে। এই কথা মনে রাখবে। তাহলে ছাত্র পরিষদ, গণ পরিষদ বানাতন, বৌদ্ধ পরিষদ কিছু বানিয়ে পারিবে না ভাই। বুঝিলা? তো ওই চতুর্বিধ বৌদ্ধ পরিষদ বানাতে চাইলে মুই সাঙ্গে আমার উন্নতি হওয়া পড়িব, উচ্চ শিক্ষিত হওয়া পড়িব এবং সম্পত্তি লাগিব, ধনী। এর অন্য গুলি কিচ্ছু ন জানা, একটু চাকমা গুলি অনুন্নত। এই building এ তুললো, চাকমা গুলি বাঙাল হই। এই building এ হনা তুলেছে, বাঙাল হই না তুললো। ইয়ে চাকমা গুলি আছে কেন? জানি। হ্যাঁ? চাকমা গুলি কি বানাবে? বালনি তো দি পারন, ইত্তুন জাগা দি পারন, ইত্তুন বই দি পারন, বাঘ বই দি পারন। এনে পারন রে, আর না, মুখ দেখি কম, কিছু নয় জাগা, বুঝলি? এখন ইদ্দুর অনভিজ্ঞ, পারিবারিক কিনা, ইদু ওই, তে থাইল্যান্ড, বার্মা, তারা নিজেই তো গাড়ি, পথঘাট, বেক্কানি মেরামত করতো। ইদু অশিক্ষিত মুই না জানাতে, আমার, হ্যাঁ, তোমার আর না জানাতে, মুই হেজারি ওই যে হলো, ওই জ্ঞানেন্দুর ওই আমার। জ্ঞানেন্দুর ওই না। জ্ঞানেন্দু, থাবারে একটা জানি উনি থাকা দিলি। বুঝা? Te Musolman sap hole bujichon? Ibe ar hi? Musolman sap hole bijarot. Te gyan loi laje, Ingrejidi horode mor igun gabi sagol. Bujar? Musolman sap hole. Laje ide bap hode. Te ui Musolman sap hole mecche mecche ta bap ibe ar. Laje sagol hode. Te gyan loi pidine bijarot. Buro, ei ছেলেটা কে তোমার? Hoide ibe mo puo hor. Gyan loi bap hi hote? Iya, hote mo puo. আচ্ছা, তো আপনার কি ছাগল বলছে? Hi? Mui tare ene hoilung. Te bole sagol hote. Bujo na? Kiya? Lajat te. Bujo na? Accha, gyan loi je laja. Tara oi ganja ani pinniya, osikkito, te ekko MA pass sikkito. Bonobhante aro sikke gyan loi keyo iye nei. Laja te de bhaba kuni. Hoya? Kiya? Mui degongotte tomar sobab choritro ni, ekkune desonot hongotte. চাকমায় কি পর্যন্ত পারো তুমি? তুমি উত্তর দিবে কি? ভান্তে, আমি চাকমায় পারি কি? দোজে পারি, দেজে পারি, যারা নিয়ে ভুলে যেতে পারি। এই পর্যন্ত পারি ভান্তে, আর না পারি না। আরে হনা, মুসি দিয়ে হইলাম দেখানি। কি পারো চাকমায়? দোজে পারো, দেজে না, যারা নিয়ে ভুলে গেলাম। Te Bonobhante sinto laja. Tahole tomar hi degede hole? Bonobhante ei je Gyanendu, oi ganja ani hinne bappo degong mare bola. Hole hi degede? Hiya? Laja te mare ar tumi gyan niya. Eh? Doje ane ha. Di ya dara. Hole ya, hole ya. Sini hi? Hino kapurush ko. Sini hi hoye? Te Buddho dhormo hino kapurushor dhormo noi. Bir, ta dhormo olode bir dhormo. Jarani kapurush, hino birjo ebong utsaho sunyo, nirutsaho, sigune mo dhormo no paribe. Bir o puribo, birotto oddobosai o puribo. Te jibon unnoti oi paribo. Utsaho, oddobosai, jibon unnotir prodhan sohak. Jattun utsaho thai, oddobosai thai, te jibonor hi unnoti guri pare. Bujila? Jattun nirutsaho, oddobosai nei, te unnoti guri patto na. Te obonoti guribo. Te Bonobhante jatte bhikkhu songho hok, ta hok, upasok upasika hok, ja agon, ei dhormo desona je gore, mui dejo do hoyonggoi. Jate bhikkhu songhoro poriyari no hok, upasok upasikaro poriyari no hok, poriyari ole laj guribo de, onno hona. Toledi bole hi hona? Laj guribo de. Ei je tumi toledi bole mui no jano. Ar bhikkhu songho toledi bole yo hi diye? Laja. Laja mui ni no lak soi. Buja? Ekhon so, tahole mui je desonani gorong, ba Buddho je dhormo desona gore, manuj poriyari no oi, sribiddhi oi, unnoti oi. Bujile? Tahole utsaho, oddobosai jibon unnotir prodhan sohak. Mui je dokke boiyot pejong, ami paccho boiyot. মনের উন্নতি সর্বদা রাখিতে হইবে। Buddho ugure debe. Hi hotte? মনের উন্নতি সর্বদা রাখিতে হইবে। Orthat monan je toledi hole, te monan borabor unnoti guriba hotte. Te chitto unnoti guriba. Ja mon chitto toledi pore, te ene duk pai, bipodot pore, te ene lojjar hoda hoi. Bujile? Idu Changma mile sere je bhante, gori bole laj gore bhante. Hiya gorba ole bad di no pari, bichana di no pari, laj gore goi. Kena thao ye ore, kena laj no gore goi. Iya, ide bad di pare. Bana mile lai mot tulo laj no goribo ni. Bana bana aro jodi gorba ajon, siyot jede laj no goribo, te goran jodi dol ole kena laj no goribo yo. Tahole tumi jodi dol gor so, unnoti so, tahole tumi siloban, proggaban, dharmik o. Bujila? Ducchi, pap dhormo, dusbhaggo ole odhopate jai manuj, bujila? Accha, proggaban kare hoi? Proggaban ortho dukko hi te jane, tare hoide proggaban. Dukko somudoy hi te jane, tare hoide proggaban. Dukko nirod hi te jane, tare hoide proggaban. Dukko nirod hi protipod te jane, tare hoide proggaban. Te dusbhaggo ortho hi? Dusbhaggo hi jano? Dukko hi te no jane, hala? Dukko somudoy hi te no jane? Dukko nirod hi te no jane? Dukko nirod pot hi te no jane? Tare hoide dusbhaggo. Te Bhogoban Buddho hotte jara proggaban, tara siloban. Sil ar progga. Jattun sil age, tattun progga age, jattun progga age, tattun sil age. Te sil progga uboye thele debota manuccho joy jukto oi paro, boliyan oi paro. Te tumiyo judi siloban proggaban or, ei Buddho somprodayor moddhe tumi joy jukto oi pariba, unnoti oba, sribiddhi oba tumi. Bujila? Kintu ducchil, dusbhaggo ole obonoti guribo. Ekhon satro porisod, gono porisod, hudu no bangi gas niyo. Te banade paribo ni? Iya, sotirbido Buddho porisod guri. Te borgo gune hole, bhante sejja hole paribo. Triratna porisod to no obo. Siyan no sini. Triratna porisod. Sotirbido Buddho porisod. Ki sini? Bhikkhu ha. Bhikkhu hini. Upasok, upasika. Prokrito bhikkhu obo poribo. Ami bhikkhu obo poribo amar dokkota. Amar bhikkhu somajor moddhe hi hoide dokkota. Ete unnoti sei, ha, sribiddhi sei. Amar bhikkhu somajor moddhe hoide dokkota. Abar tumi upasok upasika hi hoide? Upojukto. Upojukto je upasok upasika oi, bhikkhur moddhe je dokkota oi, tahole nischoi unnoti obo, sribiddhi obo, ebong porihani no obo. Bujila? Bhikkhu jodi odokkho, upasok upasika jodi onujukto oi, tahole je porihani obo. Mui siyan hobor dei, ki ar porihani obo? Hono 50 ghor manje, ba 100-200 ghor manje, ekkan junior high school baneye. Uccho nua, tulle sara hoile mattor aniye, ekka upoma hoda. Mattor aniye ani, iskulor satro satri gela bhorti ola. Ei satro satri minne dhorone ikko ongko no pare. Ekka upoma hoda bole ni. Bole ei ongko bo no pari, je mattor duk bijer guriye. Sir, ami ei ongko bo no pari. Satro satri hoda bole ni. Te mattor bo selo, muiyo no pari. Mattor hoi gotte. Ar tui hi mattor hoi no pare? Eh? Ar satro satri no pare hoi. Ar tuiyo no pare? Tui hi mattor? Se mattor hoi pare ni? Oboni hono unnoti? No. Ei yo se, ei keyo olode mui honge school, hoi na? Bhikkhu olode mattor. Tumi olode upasok, upasika, satro, satri. Ami ei hono ekkan bijer jodi no paro, bhikkhuttun bijer guribe. Bhikkhu oi hakkure mui hono paro. To Buddho dhormo upasok, upasika olode no pari kiye bhante? Hona, Buddho dhormo jodi no pari kiye? Bhante ami no pari kiye? Te bhikkhu oi, te amare ekkena sigei na, pari bau. Bhikkhu oi te muiyo no, ki thora sigei tu. Ei, tahole upasok upasika, tayo no patton. Age na? Bhikkhu oi te muiyo no, tahole no pari hibo, o, mar hibo. Sei satro satri no paribe. Mastor oi no paribe. Se school-o no paribe. No paribe school-o. School-ot te bojja bojja na jibon. Ei, karon mastor bo jodi odokko hona. Iya, satro satri jodi onupojukto. Ei, tumiyo satro satri jodi upojukto oi, ebong mastor jodi dokkota oi, se school-o unnoti no obo? Obo na obo na? Ei, tumi upasok, upasika upojukto obo poribo. Ebong amar bhikkhu songhor moddhe dokkota lab gora poribo. Orthat dokkota hi? Dokkota nihu nai, Bangla hoda aro. Dokkota hi? Buddho ekka hoda hoy. He bhikkhugon, je sokol somon brahmon, mar gun odokko, omar gun odokko, mrittu odokko, omrittu odokko, iholok odokko, porolok odokko, sei somosto bhikkhu somon brahmonor hoda hobi bichchek guri sunile dirghokal duk pebe jaiba. He bhikkhugon, je somon somon brahmon ihokalo dokko, mone raghi suno, porokalo dokko, mar gun dokko, omar gun dokko, mrittu dokko, omrittu dokko, se somosto somon brahmon bhikkhur hoda jodi sroddha guri, bichchek guri sunon, dirghokal hito suk sadhito obo, ei Buddho hoye. Te, he bhikkhugon, mui hoide ihokalo dokko, porokalo dokko, Buddho hotte, ebong mar gun dokko, mui omar gun dokko, ebong mrittu dokko, omrittu dokko. Mor kotito mone, jara nahi upasok, upasika, bhikkhu, bhikkhugini, jodi sroddha guri, jara sunon, bichchek goron, tara dirghokal hito suk hi sadhito obo. Te ekhon tahole amar bhikkhu hi dokkota guribo, tumi upojukto dayok dayika guribo. E bor guri hot jini gura. Te kaje tumi Odokko bhikkhu obo dibo, mastor be thera ongo bo, khub satro sibo, hona. Sen oboni hoi, school oboni hoi dibo. Ei kaje, ei bhikkhu olo dokkota obo dibo, iya, dokkota obo. Ujole idu ekjon joj thai de nera, mui hoi de, ujole tuka bijar hoi de. Idu ligi non siya. Bhante, মার বোন কাকে বলে, অমার বোন কাকে বলে, মৃত্যুরাজ কাকে বলে, অমৃত্যুরাজ কাকে বলে, ইহলোক কাকে বলে, পরলোক কাকে বলে? Sen jon doi. Ei tumi Bonobhante tui ani bujio. Tomar tumi sila nai. Bonobhante bole more ki juddho bade dotte. Tar to rag utte. Tahole ki more mani bette paro tumi? Er age ene jiye boje. Bujila? Ei, tale uttor dino bandu. Tara bole, "Bhante, ihogal ki? Oi ki na? Porogal ki? Ebong ki mar bhubon ki? Omar bhubon ki? Mritturaj ki? Omritturaj ki?" Songkipto hoda jane, ini Buddho jane. Bohu dirgho din suno puribo tomar. Mar bhubon kare bole? Je somosto dhormo kormor dara kamolok, rubolok, orubolok, ei trilokor moddhe je odhin guri thoye, tara hoide mar bhubon. Bujile? Te omar bhubon kare bole? Omar bhubon to jonno mar nei. Omar bhubon kare bole? Sotapatti, sokridagami, onagami, orohot, margosto, pholosto, nirban, ei nobolokottor dhormore hoide omar bhubon. Bujile? Tarpor mar mritturaj, omritturaj kare? Mritturaj ortho hoide je rajyot tele muri pai, sene hoide mritturaj. Je rajyot tele no more, se hoide omritturaj. Orthat kamolok, rubolok, orubolok, trilok, ei mar bhubonot tele tomar mora poribo. Ibe hoide mrittu rajyo. Omar bhubonot to sotapatti, sokridagami, onagami, orohot, margosto, pholosto, nirban, ini de omrittu. Oto no more ai, ini no moribo te, ojorom oi jabo. Tahole ekhon iholok ki porolok ki? Songkipto bhabe hoi jette. Ihologot ki chinta goro mane? Ihologot mottun tenga poije nei, bhat pani nei, ki guri? Na sur guri, na manjore paki raki guri hei. Te iholok te gotte. Ta porolok chinta gore ni, mui mole hi hom? Mui do ni paki raki guri khan hor. Mole hi hom mui, mui do muri. Chinta no gore. Buja? Te jodi ihologe jodi pap kajjo guri guri thai, okusol guri guri thai, te ihologeyo dukko pebo, porologeyo dukko pebo. Te tahole te ihologot jodi kusol kajjo gore, iya logotto dhormo gore, te ihologo suk, te porologo suk. Te dhormo bole sari prokar dhormo dan Buddho hoye, tumi ekkena monot di suniyo se. Hono hono dhormo ihokale duk, poro mole ene duk, suk guribo goi. Sene kebo goi, ihokale duk pai, mole hintu suk. Sibe ekko dhormo. Ar hono hono ihokale suk, mole duk, mole suk guribo goi. E dibo age. Ar hoduko dhormo ole ihokale duk, mole duk. Sedokke dhormo e tin prokar age. Ar pore olode ihokalo suk, porokalo suk. Te tumi sari prokar dhormo dhormor moddhe loukik dhormo tin prokar. Loukik jodi purbottun jodi punyo thai, te mod hok, sur hok, ba daget hok, ba manuj khun hok, o purbottun punyo na bada bada dole jabo de. Ihokalo suk hotte de. Kintu mole te dukki obo. Ar purbottun pare, te gorib, kintu sil pala, punyo gore, sotto amar kichu kichu dan de, kintu bejara bari duk pai, tenga poije obab, hora. Ei bata pani obab. Kintu sil pala to, punyo gore. Te hi obo, ihologe duk pai, morono matte te sorgot dhoni hule jene, ta tenga poijar obab pan dore. Bujile? Ar hono hono manuj porokalo bicche no gore, ihokalo bicche no gore, nana pap pari gore. Sigun hi diye? Ihokale duk pebak na, molayo duk pebak. Bujile? Te logotto dhormo te ihokalo chitto bote trishna mukto gore, porokaleyo te trishna nini. Te logotto hi diye? Ihokalo suk, porokalo suk. Sari prokar dhormo ta. Tahole chinte gurinei, dhormo chinte gurinei je nahi bhog no gore, logotto dhormo ni oi. Chinte gurinei tumi jodi bhog no goro, suk hi? Te chinte gurinei jodi bhog golle, te duk pai. Chinte gurinei hi he? Mane chinte gurinei hi? Onek more hoye, jara jara, jara jara thei pari hoi bhante. Hi hebo hoye jara jara? Changmai hi bole hono? Jara jara boro hoi hebo. He? Hi hebo hoye? Sai sai bhog guri bole no. tahole bujot te bhog golle, tele dungo obode, ei hitte.